Hello guys, sanyo hay làm sogo norong no. Ani sinelo hinke so norok. Tini ni ani blog hinke to ani title tai thambe long no gina saimani tong hana. Hinke so norok je soya sak ani blog paithak jora sak nai tong di logi ruoi. Tabung hinke sung bazaro sokai jorok. Bazaro sokai yakanai kisa mane lama himui tongo abiton norong no nugi tong hana hediba. Oke bukanai semua ni ang bukanai kisi kengu sima taso bukanai kengna roma kolomang mo blog hingke pura-puri onek balukjak 1 month hai kajak mo blog hingke norong ang mane dakti phunogui malia mo video mo blog tanga hingke ang edit khaije mamang edit khaijani do tangai khaije hingke ang pararo thang tongkabla hingke ba nogo hingke bo nogo borok soya wngoi tongkha hingke borok kes wngoi tongkha khe voice over khaimaya amoni bagoi ang edit khaina he naima jora hingke no borok phai thangka khe borok tongmani bagoi edit khaitogani bagoi hingke so tabuk hingke ang phungni mai chabo yakanai tabuk khe tini edit khai no video risinai hinui no uansukgui yakanai edit khai tongmani ta hingke so norok chajakya rok tang di onek late wngkha ang video rinani bo hingke taisi ang omo kisa busy rok ni bagoi no ta hingke edit khaijani bagoi hingke tabuk khe chwng o jaga o dukano ri painani bagoi hapjak mama ri naio hingke bwrui rok ni to tei tamo aina nugkhe to aina nugya naioi tongmaya abto torok kaham khe saimano o jaga aina nai samuni yakai tongtong uansuk masa bo naisigui yakanai tongkha hingke ba o cherai bo gwnang uansuk ma masa dukan malik ni bihtai kha sabo wngkha asamia oro snom nangui tongo noro ani khorang tamo jani hai rok phano khanai tongkhana kuai tongmani bagoi se kuaisa tei voice over khai tongkha ba ang maisa bai dorok hingke phungni maisa bai yakanai se kuaisa tei tabuk video edit khai tongo ang wasung mela o to tash thangya ko o jaga hingke naidi chwng cosmetic dukano hammani tam khaina bagoi se hammani tam paina bagoi hingke o jaga o wakhum rok nai tongmani ta naithok tongkha ba hingke so tabuk khe chwng finally mela o sogaika amo teleimura mela choliphuru ni blog ta amo to je ani blog ta nai tongnai rok mela naijak rok hingke to saimankha na 1 month ni se bisingui tongkha sani thangke omo hingke so norok nai tongdi paithak jora tei logi riwui.
알았어 나 마 알았어 까함 말게 알아 포도 보다 함수가 왜 포도 보나 막았었잖아 Ante hagen no ka burung sa mata ni kaja. Ang ko. Borok pa yan, bangga borok ka hanggang seleng yang dokta. Iko. Wajong cajon. Birani sanan bagai asukjak hingke sonor bonukiman kana borok hingke kenana nyo sala jong haseng hingke sai me ko tangai hingke sini mane sanan chomai sopaya ko ma haita song reels khalai tonglai hingke ba brirongni hingke te tamsa amting thani no kisa leru je sajaga ba hingke ang tawnor no je umotok bahan eri phunuk tongmani nai nei no norok bini hal sal buju chongkhana chehra nai no bomte hai thogya si pura amo hingke so song takhe birani sabaya kanai tamsin kamo jirafi dahin sarung yang om panyan bagai nai tomor khana di ajagon saw chongkha test khajabu tai phuta bo thothok ra thogya hare hingke so songa birani chaya da mo tamjani mo simoni yanagre otok bahanchi bekereng nokse kesak thui hai ching tongko selengma bagai si kaham ka saimalia hingke thui kaksu ya bla munchu ya ta bor kaham chong ya hingka ba ang ham tike khaima hamja ya o tok bahan budu khair mane chajago ang hingke taw hingke ang sabaya kana nyo ko boro abo pachong hingka ba ang mo cha kisa video khajong ta hingke boro payam porkhe ang bo nai khikata ang emne hamje pan se manakha mane nok ni borok ta hamje di bang sa hamje pan hingke ang hingke nimki rok sinau ang hamti rok sa chajago hingke so norok nai tongdi sabo afro melang puro mela nai pheke kisa comment khai sadi an blog je nai tongnai rok ang hingke ani background no tongye damo lotari ang mo markhan chajago mela ro thang hingke ang abo no bisibak thungjago ta manphon maya phonom thungjago ta ote kese ring khitamani ke ang amo khai thungmaya abo khe jesa borok phan mas maya na khub kom basa thayan di ba abo ring amon bagi maya abo rang magana simi si thanan ba hingke so norok nai tongdi tawo hingke tasung joto no gorok paikha kaisang nogo si thang sinai busule gorok nai bajaga o tamle paijaknai tongma kunchi paijaknai kari sana thangke mela rogo manui tam paina tong manui dam ni bagai hingke hanyo rang rok bo kwrui wngoi tongmani jora hingka ba manui rok no tamsi paina tong a jaga o dabo dam hingka ba kajaknai rok hingke kunpan kwrui cherrai rok ni simi no kaisa kaini tongo abo so anondo mela yat bula tamni bagoi si mela phabo ang sana rongya iko borok hingke amte ring khitamar jat thungna nai tongo kaisa phan maya jotono basa thangbai rang makana simi wngdrop huda je ongko horong rok borok bangna rok singo oko kisa dakti yada 7-8 rogo khai borok bangya 10-11 hingga si borok bang marno mela rogo o jaga mela burung no ati mamang telemura burung ta town hall si blamo town hall busakango hingke konorok ani background tonogoi tongkhana telemura ni town hall naidi bong borok rok mamang phaimani haino mela wngkha kai markha naina borok swnghai mane chini chin borok ni hingke
hanya ko program rok tonge deba superstar rok orchestra rok amti rok mang naiman bagui amti mela hingke asok mana naina to nayo naya ta jandi oi naya mahai borok hingke amti rok ekbar duibar wngka kanyo nayo ta hamjagui yakanai manui bo paio borok manui bo haisi dam o jaga o hingke so chwng nog sobaika nog kaima rok ang videos khaijakliya hantin pamang se chwng berena hini thang ba tamang thang mo kun phan pai bulia mela rok hane tam pai tong ba ye hanyo tam sanai cajangnai manui situ jirapi rok ang to hamjaga jirapi teman boleh kerak boleh kau video बताबो साख्रा ख्रा ख्रा नों जानि तमराय हिंका अलखाय आंता नों जादि दे खैजों दे नों साना so norok ani blog paithak jorot tui nai tongmani bagui logiruoi 5 minute bo khajani sido Hinke norok by next blog malai pinai